Exodus bongruk tin lalpa chuan Moses nena tuna zong Pharaoh chunga kati dan tur chu imuto ang kutchak tak awang chuan anma ni achhuati ranga tin kutchak tak awang chuan aramata chu anma ni anot chuakang atia ti chuan pathian in Moses abia anena kei Jehovah kani Abraham nena te Isaac nena te le Jacob nena te khan pathian engkim te theya in kalawin lar ta a kaming Jehovah in ero chuan an nena kala in hriat tir lova tinan mani nena chuan kanan ram an mikhwal na ram reilo te an lo om to na kha pek tumin ka thin lung chu kalo tinget taboka tin Israel tha te Aigupta hoten an boya te room kha kalo hriboka ti chuan ka thuthlung chu ka hreringani chawangin Israel tha te nena chuan kei Jehovah kania Aigupta ho te phurrit lakata hi ka hruai chuak ang chewa an boya in om hi ka chuati rang chu tin na sataka ngai tua chuin ban thar mevin ka tlanang chu tin kamiatan ka neyang chewa tin kei intan pathian kanianga ti chon kei hi Jehovah in pathian Aigupta ho phurrit lakata hruai chuak tu cheu kani ti in hria ang Abraham ate Isaac ate le Jacob ate nena kaban meva pe katum na rama khan ka hruai lutang chewa ti chuan in ro chana ka pe ang cheu kei Jehovah kani hi ti in philang che atia tin Moses Israel thate nena chuan chung thu chu avasoya nima selaril rungui na awang le nasa taka ti re theina awang chuan Moses thu chu an ngai thadu lova tin lalpa chuan Moses nena vakalla Aigupta lal Pharaoh nena Israel thate hi aramata chuatir turin vasoiro tin asoya tin Moses chuan lalpa ma a ngai te Israel thaten ka thu soyan ngai thadu si lova keimi tong mo thu soite lul hi Pharaoh ning tin nge ngai thla kang ni ti in asoya tin lalpa chuan Moses le arona chu bia a Aigupta ramata Israel te hruai chuak turin thu ka peto chewani ti Israel te le Aigupta lal chu hril ro atia tin heng hi an pa te nam bul pui ber te chu anni Israel fati Reuben fa te chu Hanoka te Palua te Hezron te Karmia te annia heng te hi Reuben nam te chu anni tin Simeon fa te chu Jemuel te Jamina te Ohada te Jakina te Johara te Kanan mei chelaka afapa Sola te anni heng te hi Simeon nam te chu anni tin heng te hi an thla te ang zelin Levia fapa te ming chu ani Gerson te Kohatha te Merari te annia tin Levia dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin an hamang zelin Gerson fapa te chu Libnia le Simea te hi anni tin Kohatha fapa te chu Amram te Izara te Hebron te Uziel te annia tin Kohatha dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum thum ani tin Merari fapa te chu Malia le Musia ani heng te hi an thla te ang zela Levia nam te chu ani tin Amram chuan apa farnu Jokebedi chu nupuya aneya tin Arona le Mosia ahin saka tin Amram dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin Izra fapa te chu Korate Nefega te Zikria te ani tin Uziel fapa te chu Misael te Elzafana te Sitria te ani tin Arona chuan Aminadab fanu Nasona farnu Elisebi chu nupuya aneya tin Nadaba te Abihua te Eleazar te Ithamar te ahin saka tin Korah fapa te chu Asira te Elkana te Abiasapha te anni heng te hi Korah ho nam te chu anni tin Arona fapa Eleazar chuan Putiela fanu te zingami pakhat chu nupuya aneya tin Finehasa ahin saka tin heng te hi an namang zela Levia tha bulpui ber te chu anni chu mi Arona le Moses te chu anni lalpan Aigupta ramata Israel tha te hi an pol ho ang zelin hruai chuak ro tia akhil ni chu mi te chu anni Aigupta lal Pharaoh avabia Israel tha te chu Aigupta ramata chuatir tura vabetu te chu
chu mi te chu Mosia le Arona chu an ni tin heti hi nia ai gupta rama lalpan Mosia biak ni chuan lalpa chuan ke hi lalpa chu kani ai gupta ramlal farwa nena chuan inena ka soi zong zong hi soi ro ti in Mosia chu abia tin Mosia chuan lalpa ma a ngai te ke mi tong mo kani sia ti chuan ke ya thu soi te lul hi farwa neng tin nge angai thla kang ni atia